Karom don malitum apor milong to sinili putonal to mangno wangtulo asi itum chethan pon bomlo kedam tangani sitame raja raghuansi lapen sonam raghuansi halang tum alam ke athelang tum pangri det pen honeymoon aphan silong long sibanglo meghalaya long si lapen dak pena jok alang tum ingbodelo ingbodet pena jok kiri ka kurwa sai pinangan denglo setame pini abangke long pon tanglo pasi pini long pon tanglo koson si long lo maplo tang te hala apiso amena bang si amena masi surrender det posipu police to mathengno chekubir det posipu lasi nona bang ke klang pam melo komalo ka pathi plo tang te apiso masi ka pathi posipu apiso masi hala contract killer atum phan tangka pc bang thoma tum phan tangka pc lang tum phan si papachi toilo lapen papachi lo pusi nona bang ke klang lo alang pinangan kat lo chepatu lo setami nona phi mai chepatun edelo aphi police to mathengno amena masi chihodai nang koklo surrender nang koklo asi nona bang ke alam bang ke klang lo je kumaluma bang te apiso sige pathi ne sige pathi contract killer tum phan pc pusi nona bang ke chikubir lo lapen ke hala hai contract killer tum phan same pinangan phan neblong lo pusi pus tami nur phan bang ke neblong lelang non si kiri ka kuru ka sai klem bom lang pusi litum berta long pon lasi nona bang ke litum lang namlo bang te Meghalaya cm comrade sangma sitame lang li same kachuro pajir lo je Meghalaya police atum phan athelang tum ni troxy wet angbong men si labang so kes solve delo ni troxy wet angbong men se alang tum komama ka pathia pran karmun atum phan an ke neb japlo labang so pena jok aning karong chipisi je hadang Meghalaya police tum phan same ningkang sam pajir lo lapuson lapen ke nona bang ke rara tumange ko piluma bang ta ningi pung nang klang lo athe people bang te north is aphan anong no kejo parliament dak nang klang lo athe people ma bang te labang so a news klang lo pupen ke laki national news pura mane dak asam long news chot lo pukali de national news song sike klang lapen national news ke lang atum an ke hadak comment long thwe north is aphan lapen Meghalaya phan lok si hadak ka sor sar kang ton kang thi pen cheng lok lapen kapin rem pen cheng lok lo hadak atum ke je long aso pu pipine nang pu jab lo labang so pot ke non ge rada tum ke je hashtag pangcheng lo je na tum just north is aphan justice nang pinang ji polam bang athe people ma plotang te penang an Meghalaya nong jo elo lapen ke north is anong penang an pajuno elo la so pena jok nona bang ke north is aphan justice nang piwek nang ji puke hang atum sitame litum social media long thek pon long ji lapen ke lancho tagalilang hala dak penang an atum ke comment section nong bina num ke puduna tum tado je non ke encouragement nong lok lo sorlu tum seta po setame ke puduna tum do athe people ma ptang te kedam tang hot ke simen drama long si simen ben si ke pangkleng lapen pina num han ke bosta pen si ingthan pami si tilu pami si ke war setame nona bang ke koi si idea long alo tum non ke tourist salong nani ne dampo jui dampo hala dak pachigang lot labang so idea pai long edilo posi pinan comment section nong ke hang jo lilo lapen ke kopio posi apran karmut lo maplong te nona mat ke klar ke lang kopio po siapran karmut lapen kopuson men siapran karmut lapen komat maratum siapran karmut lapen kopia joini labang salam mang non make klar sap than thelang police atum ben non se investigate bom lang se me non pen non amat police men klar dak e than mon ke la hen lo je kachi kubir pon garu tu kachi kubir pon ke alang si ka pathi polam mang ke klar dak lo lapen ke la pena na bang sitami ene amunit kali alang businessman amunit aposi tangka maha joini ta thegi pusi pinan te mathalo athe businessman pulotang te alang hada ke chet ka chet thangklong businessman lo tangka kaduk awe sitame kedo tumlo posi tangka joini ta thegi pu sitame klang lo setame lapunon akesa bang keton solve lo neblong lo setame isi pen lang namlo bang te Meghalaya bang ke anong mang ke junobin lo lapen ke pura dak pen selitum chini melo je ko ansi bang men len atum itum hanange putot tema north is atum han ki putot tema ke comment section nong lang namlo bang te khali local atum aphan lapen ke north is atum phan ki putot sipleng chen lalo setami nona bang ke ake klang thwa bang ke kalidet je ha pu atum si amina atum si ke pathi munit ta chewan lapen ke pathi ta pathi kang aplana bang ke dak bang po naning long alu po dak pen paklubob poson si paklang po puta theglo setami nona bang ke police atum en ritar li pena jok ne bang ke neblong check lo athege dam tangani pen setami penanga a guide atum en than pon elo je la tum long bang ke thoma phiki hung dona tum do pu labang so pena jok aklu long bom pe nona bang ke neblong check hangyang lo lapen penangan atum ke news klang der la penaro so chiku ber der ta phi sitame ke bisa se atum sitame dolang kupuson si ente dak pathigang lo le indoran ke le dam thurok lo lapen koson si indoran ke le dam ke unconscious mate aho sa pin lo lapen ke ason ka karjuta patum sitame dolang la dak do ulang lali ke pathi gali pu ka bisa satum sitame dolang setame lapunon non ke bang jilang ani siang than pola ke non investigation bom lo pose ilitum klar dak alam ke non ke bang journey ni chini pon po lapen penangan atum ke pulo je non ke piso ke penan ke dos tame fere duklo athe pipot ma plotang te
ที่มีนาโลเกทับสินเท็กซ์โลเกทับโพสต์โลเกทับเราปุ๊ซอนสิจิหงมุนักอพอสินนเกขจิเรสามีเกนังสอดปุ๊สิตามีเป็นงานตุ่มเกปุปอนเราเป็นนิลิเฮนเป็นสิตามี suggestion บางเกลาเฮนโลเอตุ่มเชรอกตอกเราเป็นขจิเรเป็นสิเกดูเป็นสิโดนังจีล้านเฮนโลเราจะเป็นเช็คเป็นสินักทำมันจดโปเกบางจีลานี่อัปเดตปนบอมโปกระดม